والسلام على لا نبي بعده. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mojlisor mazé zedún Rohingya báiyainore ador doya goródde báiyain, nizor boktore, kimoti boktore kurbani diyaré zedún báiyain aiccó, onora beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Toi báiyain, shortcutor mazé hotá óilde yián, fura duniyair mazé zedún koum asé, híine nizor zubanore lekáfora goríbolla ítarar murubbi ókkole hórof ókkol banai diyé, hórof ókkol diba, ibá hono asmanor uottú hono koumore lamai diyé de endilla nái. Tuáñrattú endilla hórof endilla leká foribó, tuáñrattú endilla leká foribó, endilla hono ekká sábut nái ze duniyai boinne de yá asé yá foijjonto. Fottí koumor ze danicwar ókkol asé, ítara nizor zubanore lekíbolla, zuban hoó de ibá banai de háli Allaye. Zuban hoó de ibáre hondilla banai de endilla nái. Zuban zibá asé, lesan, ibá banai de Allah taala, ibá cíkai de Allaye, Adam alaihissalam. Ibá banai de Allah taala. Tóile inore lekíbolla bóli aré insane fottí koumor gín lekíbolla hórof ókkol banaiye, añárattú no aiccé, agami za fura koumor bútore aigiyói zobinor mazé. Ehón tokriban bainul akwami gona mutabek 7500 foijjonto zuban hotábattá lekáfora gorédde asé. Héndilla añárar boni óilde alhamdulillah, Allar bentahá cúkuriya. Tóile zeéñtolóti añára faiyí maderi zubanor hórof ín, hééñtolóti maderi zubanor hórof ibá lekáforat lagi giyói de aijja 45 bosór. Beca beci maincóre foráiyi, ekkán bábe foráiyi, goijjí, eén goijjí, eén goijjí, beca beci ustad ókkol banaiyi, kiyamot óite, net óite, uore óite, nise óite, beggún. Tóile ekela ekela duñijjí, tóile ehón saidde, kemor mazé cágirid ókkole hoóde, hoóde ustad, hoóde uón zaile dóilla forá, uón zaile dóilla forá, uón zaile forá, ar dóilla, eén hoó. Ar beci gorí uggúa fonná di tin dóilla foré, eén hoóre beci afsús lagiyóre, beci yíanor mazé mehénnot gorí, uggúa sáñti eçé asé, kurbani diyé yíanor mazé, híinor fúañre fúañre aññí uggúa gunágar accílam, híinor kucícor zoriya bout bosór baade, ei 500 bút ekkattá óiyaré Allah taala yíanor mazé añárar asé, zoma óibolla Allah taala toufik diyé. Tóile zettór mazé toufik óiye, añára 500 búte miliyaré, 500 búte miliyaré añára hoódde uggúa kaida, uggúa kaida yó toiyar gorá giyé, ibá 500 bútor torfóttu. Ibá de añárar kaida 500 bútor torfóttu. Kaida ibá horáibo 500 búte, 500 bút mane fura Rohingya koumore elóm dede 500 búte. Kemot óite, net óite, uore óite, nise óite. Uore óite, nise óite, kemot óite, e 500 búte, e Rohingya koumore Rohingya maderi zuban cíkaito. Etolla 500 búte mili e kaida uwá banai giyé. Tóile añára ibá óilde asasi buniyad. Buniyad thík óile beggún thík. Fottí búte ibá zatti ze búte zeto asar sábaite, uno sábaiyaré foráibo. Lamar gínor asar zodi eddulla ói zagói, yar baade ze búte zeto kelas kitab lekíbo lehók, beggún eddulla ói zaiboi. Ar ziyán cékayat goijjé, yían dur ói zaiboi. Tóile alhamdulillah, añára e duror mazé ettefakor mazé aiccí, baki añáraó dua goijjé, onoraó dua goríba, añárar ettefak kayem tákile, tákiyaré, muúmikká aró koumor fonná buri zaban. Añára zodi ettefak táki fari de, tóile koumor fonná ibá tufanor mazé de asé giya, boiyar, giya tufanor de asé, giya urafan urai ni zaibo, incállah. Tarfore ere de asé endilla, fisóttu, kitabor fisóttu nom asé. Etolla añára 500 bút zoma óiye de, ettefak óiye de, íbar nam óilde Rohingya fonná sóllukor nom. Etolla sóllukor nom hoó de, faárottú yó sole, osóllukor, besóllukor nom doriyattú yó no sole. Añárar aijjó eçé fotó onorá dehódde doriyar mazé. Doriyat solile añára 1 bosór foijjonto zaiyum, baade kitabor mazé yián nomor fotó faár gorí diyum. Yá dairek faár gorí no dile, yá zodi añára hoddin baade zodi 1 bosór mazé hoddé Khuda na asé, na ettefak ói zagói añárar bútore, dóro ene hoddé toddé faár gorí solibo, doriyattú soli no faribo, salai no faribo, rogane dóribo. Soli no faribo, etolla yá doriyattú sole, tóile enor mazé 500 bút añára zoma óiyi, Aró zaga háli asé, eçé doór, yián no doór de. Eçé aró baátti dhake dhuke de asé, hañsa moza aró bóut tháile eçé zoma ói faribó. Baki añár hotá eddúr ze, tóile onorá beggúne dua goríba, añára ze ettefakor bunawa banaiyí, ibáre zate Allah taalaye kayem daiyem rakíyaré, zodi añára kayem daiyem táki fari de tóile koumor fonná ibá tezir sáñte goríbo, beci speedor sáñte goríbo de, hétolla onorá dua goríba, añára kucíc gorír, e ettefak hámica kayem táiyaré, e platform ottú fura Rohingya koume bála gorí aré nizor maar zubanot fonná bái cíki loi faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.